Bereit? Los! Vergib mir, Vater, denn ich habe gesündigt. Wirklich. Kein Scherz. Eine ganze Menge. Hat dir drin jemand eine Ziege geschlachtet? Nee, ernsthaft. Ich würde es gern wissen. Ah, der Knast. Ein kleines Stück Urin getränkter Himmel. Mit einem Hauch von Sodomie. I regret nothing. Ich bereue gar nichts. And Joe Bob, son of Billy Joe Bob. And Joe Bob, son of Billy Joe Bob. Und Joe Bob, Sohn von Billy Joe Bob. Are you saving again? Are you saving again? Du speicherst schon wieder? Ugh, are you storing cadavers in here? Someone light a match. Wait, bad idea. Ugh, are you storing cadavers in here? Someone light a match. Oh wait, bad idea. Ugh, werden hier drin cadaver gelagert? Macht mal jemand ein Streichholz an. Nee, Moment. Schlechte Idee. Ugh, that's gonna be sore tomorrow. Ugh, that's gonna be sore tomorrow. Ugh, das spüre ich morgen noch. Fuck me, I better get home. Fuck me, I better get home. Scheiß die Wandern. Ich sollte nach Hause gehen. What for? All the cars in this town seem to be props anyway. What for? All the cars in this town seem to be props anyway. Warum denn? Alle Autos hier scheinen doch eh nur Modelle zu sein. Come on, hurry up. I know you got minorities to oppress. Come on, hurry up. I know you got minorities to oppress. Komm schon, mach hinne. Ich bin mir sicher, du hast nur irgendwelche Minderheiten zu unterdrücken. Does my voice annoy you? Does my voice annoy you? Nervt dich meine Stimme? Crap, looks like everyone in town had the same idea. Crap, looks like everyone in town had the same idea. Shit, sieht aus, als hätte jeder in der Stadt dieselbe Idee gehabt. Uff, excuse me while I push my intros back in. Uff, excuse me while I push my intros back in. Uff, entschuldigt mich während ich meine Eingeweide wieder reinstopfe. Gee, I hope nobody is taping this. Gee, I hope nobody is taping this. Herrje, hoffentlich filmt das niemand. Get down if you don't want to die. Get down if you don't want to die. Auf die Knie, wenn du nicht sterben willst. Guns don't kill people, I do. Waffen töten keine Menschen. Ich tue das. Have a nice day. Have a nice day. Schönen Tag noch. This can't be good for me, but I feel great. This can't be good for me, but I feel great. Das kann nicht gesund sein, aber ich fühle mich gut. I've got a note that says there's a package for me. Last name's Dude. Ich hab hier einen Zettel, auf dem steht, dass ein Paket für mich angekommen ist. Der Nachname ist Dude. Hey, I'm just exercising my Second Amendment rights here, you fucking communist. Hey, I'm just exercising my Second Amendment right here, you fucking communist. Hey, ich übe hier nur mein Recht auf Schusswaffen aus, du dreckiger Kommunist. Hey, it's not my fault, book the kid with the keyboard. Hey, it's not my fault, book the kid with the keyboard. Hey, das ist nicht meine Schuld. Schnappt euch den Typen vor der Tastatur. Hey, Liberace, catch. Hey, Liberace, catch. Hey, Liberace, fang. Holy shit, I'm not racist. These people really do all look alike. Holy shit, I'm not racist. All these people really do look alike. Heilige Scheiße, ich bin gar kein Rassist. Diese Leute sehen wirklich alle gleich aus. How would you like it, if somebody called you a lunatic? How would you like it, if somebody called you a lunatic? Wie würde es euch gefallen, wenn euch jemand wahnsinnig nennt? I'd like to cash this pitiful and embarrassing check, please. Ich würde gern diesen erbärmlichen Check einlösen. Yeah, I feel like I'll get Hepatitis, if I touch anything in this fucking town. Yeah, I feel like I'll get Hepatitis, if I touch anything in this fucking town. Yeah, ich hab das Gefühl, dass ich Hepatitis kriege, wenn ich irgendwas in diesem verdammten Kaff anfasse. Just call me Dr. Euthanasia. Just call me Dr. Euthanasia. Nennen Sie mich einfach Dr. Euthanasie. I know what you're thinking, but the funny thing is, I don't even like video games. I know what you're thinking, but the funny thing is, I don't even like video games. Ich weiß, was du denkst, aber die Sache ist, ich mag nicht mal Videospiele. I'm really gonna bust, if I don't take a piss immediately. I'm really gonna bust, if I don't take a piss immediately. Ich werde gleich platzen, wenn ich nicht sofort pissen gehe. Oh my God, I'm the damn Gimp. Oh my God, I'm the damn Gimp. Oh my God, ich bin der verdammte Gimp. Hello, Miss, I need to buy some Napalm. Uh, to kill weeds in my lawn, as far as you know. Hello, Miss, I need to buy some Napalm. Uh, to kill weeds in my lawn, as far as you know. Hallo, die Dame, ich brauche ein wenig Napalm, um, ähm, Unkraut in meinem Garten abzufackeln. Soweit wie Sie das wissen sollten. I suppose it would have been more politically correct to kill the women in the minorities first. Schätze, es wäre politisch korrekter gewesen, die Frauen und die Randgruppen zuerst zu töten. No, really, does the sound of my voice get on your nerves? It bugs me sometimes. No, really, does the sound of my voice get on your nerves? It bugs me sometimes. Nee, ernsthaft, geht der Klang meiner Stimme dir auf den Zeiger? Es nervt mich manchmal. Okay.